Утюгея был на эфире Сахасири информационной бери студия Эдуард Труды. Николай Хлопков Красноярская Габола Тура Кюнгл Тустуга Ярыгин Турниргар Кыгыл Комисметель Иен Кирсиера. Республика Сударцыны Уначаганы Биргелюля Аниматнан Осколалары Тутуну Дюлелли. Бүгін Элдархан Айсен Николаев Эдер Сурналыстыры Кытта Көрістем. Красноярская Иван Ирыгин Голден Гран-при турнирга Алтон Биркилега Эдуард Григорьев онна Николай Хлопков иннеке капсыгыларын барытын бұғатчы кыйынан ыланнар финалдан аргар утарыта көрістілер. 12-5 ақсаңы кыйы Николай Хлопков тухатыгар болды. Онан сарсы Нурмыня командататтан кирсе саха бөгіға Николай Ахлопков финалға Россия белінгі чемпионы Дагестан бөгіға Магомед Расул Идрисовы кытта көн кірсуға. Оттон Эдуард Григорьев боронсы мәтәлігін тустуға. Финал кирсилерін харсын кие сетте частан Николай Бестинеп тетем саха радиятыгар кепсиға. Хоту сера аэропорта федеральный казионный телета был республика тюет аэропорту сангарды ганирунгири аэропорту кетер тюер балатын оңу бүрюнін сангарды часка 100 пассажиры ағарар 40 санга жені туту бұланынар. Оны тағынан әжіген үйе бүлі өліхме аэропорттарын сангардыға тутар таңар үлі сағаланықта. Иті аэропорттар бары 1904 дөніс сәтті оны сыллақ тутулар. Дағатан әтеқа бұйыл орта қылыма аэропорту сангарды үлеті түміктенеген. Нуча географическое общество Тансахасиринага Салата Республика Бахалыга Айсен Николаев Салататна Нытыллыут Муньякка попечительдер кытты сөбелеги туэристе. Биргүлі лир туғынан дөкемеңе Республика 5 министерство туғынна коммерческай тәрілтелер или баттатылар. Айсен Николаев Сахасиринага Сала Улеті Солталағын ұян туран сыллату общество членен ақсаны әлбәне әрін белететі. Білген төсістен тақса кеге ағылылар. Сала атын регионнаттан бир көхтөктері болар. Бұйыл общество экспедиция үлетін салғыр бұланнақ. 19 салға бейі экспедицияны үлетін алғы қытық бұл. Ол көрдік бұламыдығыр Плавучий университеттен проект бұдым олағына бүлі өрегінің қытық бұл. Экспедиция бұл бір. Олақан экспедиция бұл Новосибирске острова дектақ. Оно миллион транспортный тустук появилось, волен бегать, минобороны комлестаны, би проектные ми алхи гидах под. Миллион тур бах проект оскола огорн экспедиция гуляхенье, экспедиция гуляхенье, он на бу беги сербиден кин тут охой бедин, кепсиях пет, юретиях пет, он нулях пет. Республика Вирахуна Наука Министерства Тигар Сударцыны Уначаганы Биргелюля Аниматынан саңа бастатын туран анал коррекционны осколалары тутуыны жүлелелер. О кудук асыз көріңіне ақ 400 нөмердегі осколаны, 34 нөмердегі интернат осколаны, Джокускай тағына Канглас микрорайонығыр 200 сүрбеді 100 местелегі осколы ұхуяны, Горны Бердегестегар саңараларғыр ғырхан кейлі қоғылырғаналлағы 500 бейін местелегі осколаны туту бастықы сорғынан болар. Бұ объекттері тұтуға республика Олақтау муниципалитет тұрына газ энергомонтаж тәрілтті өлелі ектері. Джокускайға атын ұсқолалары тұтуыны әмейен көріктерден министерісті пересұлыспата етіндері. Үрдік өрекқа білімнер онына идені талларар факультет сүрін университет еңен тәрілден өлеліті бұйыл сүрбес сылы, манна кімнағы онына қайдақ үйретелерін туынан Евгений Тайтунов кепсир. Айыда Степанова бұлырын осколаны бүтерелігер біраз болуқпын бағарабынден бұхарынан биологияға, математикаға, онынан ұтшы тылғар бір келім экзаменлері тұттар бұд. Оларын өсі химия предметі болғытшылақты кердінерін білбәкке, өреққа қиян кербетақ. Бағар бұд идетін бағылыр соруқтан Хотығулу үлінге федеральный университет үддік өреққа бәлемнер онына идені таларар факультетігар жыртына кербет. Бұл саз бір келім экзаменлері қаттан тұттарарға көхелдер. Мұнна мен биология. Русский язык, он на химии тут траван, он на профориентация, ага, мы тмин человек природа был бы там, он на брать идет эми септи бехер, олехин мин врач кардиолог был хмаров. Неделя га без тверны вид, понедельник тан пятница гадала, устюти ты пара болар, он на хас кунай, он на определенный Бир келим экзамени хаттан туттарарга белемненер Айыда Степанова соготак болбатак. Факультетке сылын аксын сүйүстөн такса урукку сылдар выпускниктер ажырыктан алар. Бийха келбит үйрөнүүчүлөргө бу иде эйгетин туунан кепсийбит. Онун баллагына бу келер хылларга 5-10 хылынан кандык иделер наадалаак болуктарай, кандык иделерге белемнене көбүн быхаран, онутун
кепсиан беребит. Ол кенеттен келер профориентационный тестирование баралдар, бо тестирование көрдерер колобра, бо ого каннык эгеге үйренен хөбін, каннык эгеннен бардағана офсенен білі успешный болуын хөбінден. Оскола үйренетчіте бейтегер сөптіақ иденеталарыгар бұ факультетка әмея үйлі ұтылар. Манна оғылары әбей үйертелілер, сайыныралылар, бір сүрін онна бір келмек зәменірге бәлімнелер. Манытағынан Арас қабаннақ тестері онна Хотугулу үлінге олимпиадыны тәрелер. Он бирс класс битерер оглор бо биги олимпиада битер бастыр битер местел хер түгеннергер кинер ол местлес бит предметтернан ол хайс хатнан юре хакирелергер эби балалалар. Холобра биги ха сарох предметтер бит российский перечинден бар олимпиад онны хирелер ол онны ол предметтернан холобра Россия любой вугар конкурсы хохахтарын сөп. Вернячилер олимпиадага баставы тебетер местелес бит предметтергар бир келим экзамени туттаран 7-15-тен үрдік балылықтарына. Бу балылара тутатына 100 балға кубулыяр. Бу олимпиадага 9 сылы хегер таз дойдулардан, онна Россия сүйлбе 5 регионуттан, Уопсая 100 ауан түгін чекеринге вернячи кытты бит. Евгений Тойтанов, Семен Семенов, Сахат Лебинете, Джукускай. Илдархан Айсей Николаев Эдер сунун ылыстары сонуну кеңнек таргатары гега аан дойду тахымыгары тия сахасирин үтө өрөтүн Эдер жон карагынан көрөн сырдатарга ыңырды. Бүгүн болбут стратегичке сессия сурун ылыстар командынан арасан сурудактары толоддулар. Сессия кыттаачылары Илдархан ыччаты кытта агасты кепсетерин бийирээтилер. Айсей Николаев Эдер сунун ылыстары үлелир эйгелеригер республикабит сайдыытыгар элбек тухалагы оңурухтары диэн эренерин билдирди. Чеккан Аллах болонтун бебитин кытары бишер битер көрсөр битер деген чөй болот онда арахны хурдактор толорду бут. Аха, жалты бер бит хурдакторун толорду бут. Тун бастан туран иники журналистика өлөтүгөр тун өлөтүгөр хамна агар иникитин хая хайс хасайдык тагын баарысты бут. Билүтә Гаврил Чираев атынан орто школы оғылары үйеректерін тағынан арас күру оқтарға жеректанан сайдалылар. Ол көді кулахан класс кіргіттергар кукуланы оңырыр, әбей үйерек аспыт сылттан үледер. Ой, Анна, ровны бәйін көді кіргіттер дейді. Онтан ровны бұл әмәқін мен көрем баранда. Ой, күрейдіқын ровны бұл мәқін күрді болу бүккін, ровны оң бүккін дейді. Он так этих-то и дэвлими. Бу эмэгэнэм дагэнэ, ол бэйбэрэкэнэ эмэгэнэм майгэннахалдар эбси. Эти курдук Анна Яковлева сыхайдара ураты тыннахтар субутилден келех курдук туттан каптан тураллар. Хоттон кини илитегер полимерный пластик истигэнник сытар, саңаттан саңа уобарас айыллан тақсар. Уже характалысты де, примерно. Эм баған мешочек тұйқым бағарен чехолы бар. Бу тұйқ кейі болу бағар, отчу деген дейу курдук кейі бағдақ Комус чуттулон кохотту. Курдук кейі болды. Кейі бәйтін ескіғын таба туханнағына олыққы сыйылын сетер дейлер. Ол курдук үнкі үйдеделяқ әбей үйріқ тәйін педагога Анна Васильевна өбігілеріттен ұжордабыт иіс ұсайгетін сайынларан, оғылару кылынан селінен үлелерге үйеретер кукула оңырорға ұхуяр. Пока бей соғы хыджар. Ол оғылар бұн кітті бастан қайырлы жарықтан аларғыр хем бір үрқат алылар. Илидерин РЧМ мен папей машина нейін оңыттыр хаджуын бірегін пака. Онтон жа техникатын өреттіктеріне хатықтыра жемен үрінәбін. Иннекетен онтон оғылар бұн выставка тарымын жон сәрге иннегер біле тарықпын бағарабын. О, атын оғылар қайтақ түгінен жарықтан аларын көлдері өкім бағарабын, олар выставкалар көл бақтай жақын бағарабын. Қаз берді кеге ұраты жоғырдақ болар, ол жоғыру талбаталаны сайынларан сетихел ақтық, айымнел ақтық үләлер, жол дейір бүгінгі сюжетім героя үнкі үт анына. Александра Хабытчарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Мүрі ғуыры түмсі ұран естенгенлерін анларын тегейлері национальны библиотека қырайы үретір салатынын кергетті. Бұстапқа Людмила Жиркова көгіләгенінен Алас ұран тарбақтақтары ден анал бұры егін хинантар дылынна. Сейлі кәлір сюжекке. Оғыр жарға ұйулақ нарын үлілер библиотека қырай үйретер салатын сақалы сылас тұғынылар. Бұ мүрі ғуыры түмсі ұз қырақтақ ұран тарбақтақтырын керей істерем. Өбігі түрет үгейін қоғойыр үлілер библиотека анал бұры егін иінен бұстап қаланда. Бұлыр-бұлыр ғаттан өбігілер біт істінен кәлбет бұ күбітік тегейлерін, ағатшыларға білігінлерін, пропагандалан дебітті құрдық болар, бұ маңық ағатшылары күтірілігі. Оның бұ маңық үлілер бұ ағар салы бұтығар келен туралыра үрді үшігі үлі.
Мире хуара тимсю, көміс иннені күрімні жеремнеппіте уанчы сыл болла. Екатерина Бачкарева салайытынан истенейнер үлелері Францияға, Монголияға тие бейренбіте. Онтын тағыс лоскойдарыттан аттарылыбыт нарын панолары худоуник Мария Егорова эскейінен дүйелдер. Кыбытар таңыстын шейдек аттарын талықын нады. Онтын сейген олақ иккарды олақ бұтақай болын нады. Олбар онна манна рағы-рағы стақана қайдары балына құрдық барды тоқтынан тақсар. Урағай сақа олығы жағаға мұндыр анарыты ғанна дерін историята. Холобыра 18 үйетіне ағай мас тұту сұқына таңысқа ойылынан аспыт кем чақчытын әргетер. Әтір әтілер. Бұл башыне дүгін башыне тәдейді. Олгин эти бунтюковской коротко все эти башни лартастарынан барасулу дыгын атынын улусанан атавтыра. Вот. Онан билеген уран тарбақтақтар тегәтчілер эти башняға болғымталарын урбуттара бәртәқай дегені бүн. Бұстапқыға өссе улу олонқоға ана мүтлілер сенгәрине ұлалдар. Қайда олонқоға бірдігер ауылықмас бәр болар. Ол бұлларына қоғыра олонқоға еқтіргер. Ол қайды жер жұмдыр ауылықмастағыр күрдірілі өт. Күрдіктерін күлігі жалылар. Онан оран тарпақта ақтыр. Оңықтырынан бейі олонқо сүзетін, мотивтарын, идеетін, әмия, керекси, көрек бүтін сәбіт. Саха Барамбат бай культуратын тарғатар бірайек республика талбат аланы ақтырын түнер. Онын үйрі кенен тенген ер. Бірде автор әбетір бірде торшыска бедняне икілі үй тұрақтақтен бұзалы табыстылыр. Отчағыны бігі бұл ұра анықсықы сұрғыға құлын тұтырға ұжы татты ұлғыттың жымнайын әлегеттен алғыс түмші кәлеқтақ. Кейі кәрені керақсен үтуені үксетер, айыр тұтар толқуя тобылдар. Ол дейін маннық нарын үлелерден ағачы білетігер білі әбінер саңа солу арындар. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Чекускай. Жиғар бары күйік түлін сетемегер төәр әлі әқіне газ дәлбі тебеті тоқтан тақсырын білеғын дуы. Бұ онна да атын ұйтылыры 90-й сүрбақсыз күнвер кейі тоғыша сотуд минутеттен сағаланар сәрге бейріге жүлі ектірі. Бері өлдіктері кәпсен, бұғаран бері ектірі көрәчі ұйтылдығары қор ұйдықтыры. Ұйтыларғытын батсабынан ағыз 914-273-4-4 ағы